Teksti tõstu rakendamine. Tähendab see seda, et kui mul on tekst juba olemas ja ma soovin nüüd seda teksti muuta selles osas, et näiteks kõik tähed oleksid väiksed või kõik tähed oleksid suured või oleks näiteks just vastupidi, et esimene täht on väike ja kõik ülejäänud tähed on suured, või ma soovin kasutada näiteks sellist varianti, nagu on tavaline lausete puhul, et ainult esimene sõna suure tähega ja kõik ülejäänud tähed on väiksed. Nüüd selleks, et need variante kasutada, tuleks kõigepealt ära märkida soovitud tekst. Ja seejärel, et nüüd sattuda sinna kohta, kus saab neid teksti tõste nii-öelda valida, on kaks võimalust. Vormindusmenüü all on tähesuuruse muutmine ja siin on ära toodud siis kõik 5 varianti. Ja need variandid näevad ise ka välja sellised, nagu nende tulemus. Ehk siis, kui ma näete valin väiketähed, siis ongi kõik väiketähed. Ja juhul, kui ma näiteks valin nüüd siit samast iga sõna suure esitähega, siis iga sõna on suure esitähega. Neid samad valikud leiate ka selliselt, kui te teksti ära märgite ja teete selle sama märgitud teksti peale parema hiire klõpsu, siis avanevas kiirmenüüs on kohe olemas ka tähe suuruse muutmine. Täpselt samad valikud. Näiteks seekord ma tahan, et kõik oleksid suurtähed. Ja loomulikult siis tagasi muutmine täpselt samamoodi, ehk siis see vaikimise režiim tegelikult peaks olema iga lause suure esitähega. Antud juhul see, et Office on siin suure tähega, on väga meelevaldne ja sellist varianti muidugi ei ole, aga siin te võite kasutada varem õpitud. Eks ma võiksin vajutada nii mitu korda tagasi, kuni mul on jälle see variant, mis mul algselt oli.